Алло! Джугъдур, къайдаса? Не, джангы джумача нек джетмейсе былайгъа? Сакълап турабыз. Не зат? Эмегенле бла Сарыубек урлап кетгенлеми? Алай деген эт. Э, тохта, тохта, Джугъутур. Мен бир мадар этейим, къоркъма сен. Алло, джигит! Оу! О, Бузакка, менме. Джангы джылыгъыз бла. Хы, сау бол, джангы джыл бла алгъышлагъанынг ючюн. Алай, джигит, мен ангылагъан бла, къарачай миллет джангы джылны кёрмей къалыргъа боллукъду. Биягъы эмегенле бла Сарыубек урлап кетгенле джангы джылны джолда. Сарыубекми? Эмегенлери бла? Энди сен бир мадар этмесенг, бизни миллет джангы джылны кёралмай къалыргъа боллукъду. Оу, мен аны тындырама. Къарачай миллетиме джангы джылны келтиреме. Аха, аха, аперим, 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 джигит, мен санга ышанама. Жер юсюнде тюзлюк жокъду, жокъду, жокъ. Барды деген акъыллыла ол сабий. Адет-намыс тутхан инсан болмаз токъ. Боюн кюч бла юлюш алгъан олду бий. Бу дунияда жангыз кере жашайбыз. Урла, тиле, тебле кючюнг жетгенни. Алай этип татлы хантла ашайбыз. Таларыкъбыз башха тюрлю этгенни. Биз, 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 эмегенлебиз. Биз таплыкъгъа юйреннгенбиз, онглулагъа бетсинебиз, онгсузну къанын эмебиз, бетсинебиз, къан ичебиз, тамам тап жашай билебиз. Акъыллы жан бизни этмей къойса сан, къужу жюрек талатхандан эм уллудан. Жокъ эсе да андан ашхы бир инсан, ашарыбыз келир. Къайнаймыды? Хы, къайнагъанды. Хей, кюнюгюз ашхы болсун, эмегенле! Ашхылыкъ кёрюгюз! Ашхылыкъ кёр! Къайдан чыкъдынг? Тутугъуз! Оп! Къалай тап келип къалды? Эмегенле! Неге къарап тураса кёзлерине? Ач чоюннга, экиси да бирге бишерле. Къалай аламат болду! Алама, кесим тутханма, меннге беригиз да къоюгъуз. Хайыр, сен не бересе? Чоюннга ат! Эмегенле, сабыр болугъуз, алай этерге болмайды, мен келечиме. Ха, бир да келечи болма. Тохта! Келечимеми дейсе? Ол келечиме, сизге келечи болуп келгенме. Къалай этеме, тенглерим, не дейсиз, а? Айтханына тынгылайыкъ. Бош тохтады. Суу да кючлю къайнай тура эди. Ариу келечи эсе да, бу бизге не айтырыкъды? Эмегенледен келечи болса да бир иш. Ма, адамды. Аны не келечиси, не кеси. Аха. Ол алайды. Алай болса да, келечини ашагъынчы нек келгенин билирге, айтханын да эшитирге керек. Хы, тынгылайбыз, адам. Не айланаса, не иш бла келгенсе? Эй, ашхы уланла! Эй, аслан жюреклю, къаплан кёллю, акъылыгъызгъа акъыл жетмеген, кючюгюзге кюч жетмеген, чырайыгъыз а дунияны кюнюча жарытхан эмегенле. Аллах, керти затланы айта турады. Ай, чоюннга атып къоймазгъа не кетген керек? Биз, адамла, сизни аллыгъызда бёрк алабыз. Сизге табынабыз. Сёзюме ийнанып къалыгъыз, сизни тейри жарыкъгъа санайбыз. Алайды. Алай болмай амалы да жокъду. Алай болгъаныбызны кесибиз да билебиз. Энди адамлада да акъыллы-эслиле барла. Алай а сиз эмегенлеге жетген жокъду. Адамла бла эмегенлени арасы жер бла кёкча. Алайды. Алайды. Алайды да, бир къыйын болумгъа тюшгенбиз да, сизден бир оноу сорайым деп, аны ючюннге келгенме. Алайса, чыкъгъа, биз да болушурукъбуз. Оноуну уа бизден аламат ким этерикди? Алайды да! Ма былайда бир дуппур бар. Дуппурну артында эл бар. Ол элни ичинде адамла бир-бирлерине джау бал болуп джашап тургъанла. Энди ол эгеч бла къарнашча джашагъан адамла бир-бирлерин къазыкъла бла тюйелле. Тап ёлгенле да кёпдюле. А не болгъанды, неден башланнганды? Башланнганы да бек сейирди. Айта кел. Алгъын джерибизде бир ёгюз джашагъанды. Ол ёгюзню уллулугъу аллай болгъанды. Тили бла Минги тауну джалай тургъанлай, къуйругъу бла Бештаудан чибин къорулагъанды. Ия! Ол ёгюз ёлгенди. Бир къуш уча барып, аны джауурун къалагъын джыртып, учуп алып кетгенди. Уча барып, арып, джауурун къалакъны ийгенди да, джауурун къалакъ барып, сюрюучю джашчыкъны кёзюне тюшгенди. Джашчыкъ юйюне келгенди. «Анам, кёзюме бир къарачы», — дегенди. Анасы джашчыкъны кёзюне къараса, «Хапчюк тюшген, кёремесе десенг а», — деп, джауурун къалакъны кёзюнден чыгъарып, терезеден атхан. Ия! Джауурун къалакъны юсю топуракъ болгъанды, уллу тюз болгъанды. Бара баргъан заманда аны юсюнде эл орналгъан. Уллу, бек уллу. Ия! Сора ол эл хар кече сайын джер тебреннгенча болуп тургъан. Ий, не болгъанды экен деп, адамла элни тёгерегин сакъласала, ала уа бир тюлкюню кёргенле. Ол тюлкю хар кече сайын келип, джауурун къалакъны кемирип тургъанды. Ия! Энди эртде кеч болса да, элибизни баш тёбен айландырады дегенле, тутханла да уучула тюлкюню ёлтюрген этгенле. Ёлтюргенле да, терини бир джартысын сойгъанла да, эр кишиле башларына бирер бёрк этип кийгенле. Бир джартысын сояргъа уа баш тёбен айландыралмагъанлай къалгъанла. Ий, неге джыйылгъанды экен деп, бир къатын келе келип, урчугъун учуба тюртюп, тюлкюню баш тёбен айландырып кетген. Ия! Да не этерик элле? Терини бир джартысын да сойгъанла, келтирип ол къатынны кесине бергенле. Ол къатын къууаннган, мен джангы туугъан джашчыгъыма бир бёрк ишлейим деп тебрегенди да, тери джартыдан а тюгел бёрк чыкъмагъанды да къалгъанды. Ия. О! Сора къалай чыкъмайды? Ма алай, сау эл кийиннген заманда мени джашчыгъыма бир бёрклюк къоймагъансыз деп, ол къатын кёл къалды болгъанды. Да, джашыны башы уллуду десегиз а? Айтханла, тюлкю мени джашчыгъымдан эсе да уллу эди деп, андан да бек битир этген. Сора, билесиз да, сёзден сёз чыгъа. Джашчыкъ уллу эди дей бирле, огъай, тюлкю уллу эди дей, адамла бир-бирлерине гырмыр болуп къалгъанла. Бек сейир хапар айтдынг. Алай болса да, эл бизге келечини не кийгенди? Къартларыгъыз бизден не излейдиле, а? А, да. Алайчыгъын айтсанг а, ансы ма бу чоюнну суу да къуруп бара. Ха, излегенлери уа неди? Ёгюз муллуду, джашчыкъ муллуду, сюрюучю муллуду, огъесе тюлкю муллуду деп аны билге излейле. Энди аладан къайсы уллу болгъанын бир айтсагъыз деп келгенбиз. Сора аны не сагъыш этгени барды? Туура быллай акъылсыздыла деп а турмайма, адам. Да. Энди ол бизге джууап тюлдю. Да, джууап да берейим. Эм уллу тюлкюдю. Огъай, джашчыкъды уллу. Огъай, ол сюрюучюдю уллу. Къарт баба, сен асыры оздунг да. Джангы джылны менден алып кетер умут ма этейинг?